con más suerte. Bien, como compré un refresco, una coca. Hola a todos, soy Juanca, bienvenidos sean a otro video para mi canal de YouTube. Es el último viernes del año y ya se va a acabar el año. Bueno, nunca me han visto así cuando estoy inclinado. En caso es que vamos a hacer otro videoblog que he hecho igualito como hace 2 meses, igual como que hice. Por si no lo han visto, se los voy a dejar en la esquina parte superior derecha. Es que vamos a ir a la fogata. Voy a ir a grabar, a ver, porque me dio ganas de hacer eso normalmente. Pero bueno, pues ahorita me voy a arreglar y me voy, porque ahorita estoy medio normal, así como busco en las mañanas. Vamos a ir y nos vemos más al rato. Amigos, hoy es 28, mañana pues 29, o sea, hoy es día de los inocentes, así que hay que tener cuidado si te están engañando en algo o haciendo una broma, pues ahí ten cuidado, si no, ahí verás. Más me compré 2 camisas. Podemos ver, es la de Mickey Mouse, que ahorita ya está de promoción de 90 aniversario. Y mía es Mickey Mouse campesino, mía. Y mía está hecho de 1928, de Clean. También me gustó, es de los Simpson. Es de la cerveza que toma Homero. Pues es la marca que usan en la serie. Que me voy a poner primero, porque estos me gustan mucho, pero ahí voy a elegir. Pero estoy seguro que me voy a poner este. Miren nomás, miren, me puse un saquito para verme más elegante, pero mira, aquí está mi camisa blue. Mira nomás, anteriormente estaba más ni arreglado, ni me bañé, y por eso, y ahorita ya todo arreglado. Pues seguimos con más suerte. Bueno, vamos a ver un nuevo videoblog que el bro se arroja en patineta. Estoy bien. Ya empezó mero bien el baile. Ahora sigo en Culiacán, Sinaloa, Jalisco. De Nueva Cristo, León del Chapito. Mexicano mató a mi hermano en el 2005 los tiros. Estiro arriba, 40.004 a 5. El gordo, como le he visto en el video anterior, que me saludó. Mira, va a echarse un brinco a ver si puede.
al fin, amigos, pues estamos aquí en esta plaza. Mira, aquí están los juegos y mira, todavía siguen tocando, pues sí que están sacando música chida, pues, ¿no? Mira, nada más, qué música tan chida. Voy al baño. Estoy atrás del escenario, mira. Y yo voy caminando por donde voy con mis compas. Compré un refresco, mira. Una coca. Ya estoy solito, bueno, ya. Aquí me quedo un rato. Lo que pasa, todo. Estoy atrás, mira. Ya estoy atrás de la banda, mira. Mira, de los músicos, mira. Así es, ahí se ve toda poquita gente que se ve. Es California, el terreno de su infancia, esta mujer de los chicanos que cargaba en la bolsa